Kunjobon. O jaga belai khe hambai ma rwo puilano tinini o panda chaloknai totha chini dada Rupu no, block ni vice president. Teibo hambai ma rwo chini uncle no, uncle Bikas, block ni chini secretary. Hambai ma rwo chini YTF ni block president chini brother Riton, teibo hambai ma rwo chini TWF ni block president chini sister Smita, hambai ma rwo YTF ni former president tei belai khe active chini brother Inti Kishore, teibo yango chini secretary TWF ni, tei joto phaimanjak phainai hamjakma tei chobani chibai yapharo hai se. Tini chwng jaga jaga o prochar khai tongmani nugo, local candidate no twiwi chini brother David Songrok je BJP ni candidate. Kintu ang sana muchungma kha obo se local candidate hwnwi je chwng sano, kintu o Ramchandra Ghat o total voters ang nai naimani 30,511 voter kau. 30,511 voter o chwng nai naikhe hwnkhe sajwk sajla song je student swrwngnai swrwngnaijwk rok prai wngya wngya phano 7 to 10,000 rok kau. O 7 to 10,000 Ramchandra Ghat ni students rok every bosoro amani Kokborok no swinani bagwi Roman script ni bagwi Agartala High Street o, Khowai High Street o, jaga jaga o satung giring giring nobar watwi o himwi andolon ma khaio. Kintu je borok local ni hinwi sajaknai, ang bono proshno swngnani muchung media ni bisingtwi. Thik ase, David Babu local candidate wngwi no mankha. Local candidate hwnwi nai BJP hai political party o tongwi nai Ramchandra Ghat ni sajwk sajla ni bagwi Roman script bai swirina nangnai hinwi bo kok da saimano? Saimanya. Ramchandra Ghat ni chini Tiprasa rok hani odhikar kagoj potro chwng mannani bagwi je tini sanwi tongo, BJP hai political party o tongtwtwi bo ki khalai de mano? Khlai manya. Chini David Babu jaga jaga o Tiprasa rok bujagwi tokjagwi 2019 o je political party o bo tabuk bachanani nai tongo. Sei political party BJP rok 2019 o Tiprasa rokni o Tripura o chwng minority chwng thangmani pore tini lokho lokho Bangladesh ni, Afghanistan ni, Pakistan ni phainai rokno Citizenship Amendment Bill no pass khai Citizenship Amendment Act ni bisingtwi i ha o danani bagwi phaiphuru chini Tiprasa rok andolon khai Jirania Madhobo borokni sorkar no khaklabo nai guli kokkha. Guli se khaklapni yang naro pawi ayang naro pawi o. Kintu ekta BJP ni leader a time o kok tisawi sarakya. Tangwi je party o borok samung khai tongo, a party o kunu khomota si rwjakya kok sanani hai si. Tini itihas o chwng onek kisu bul khai haikya. Ekta time o 1953, 1957 Khristabdo rogo tamo chwng bul khaikya. A time o chini sorgiyo Dosoroth Debbarma sir chwng bono belai khe borom khaio. Chini kha bai respect khaio. Kintu chini Dosoroth Debbarma sir sorgiyo sokno tini kubuni dopharok brainwash khainai phatarni phainai rokno naraknani bagwi je time o India ni Home Minister Govind Ballabh Pant chini Tripura haste o phai nukha. Nukha Tripura rajyo aswk chikonta jagao lokho lokho phatarni phaima bai salsa Tiprasa rok komor sinai abo guarantee. O jorao norok prai 5 lakh phatarni Bangladesh ni phainai rokno kubuni haste o norok twlangya hwnkha hwnkhe salsa norok komorwi thwibai sinai. Kintu Dosoroth Debbarma sir songno brainwash khainai andolon khlai rwkha, chini bato songno, chini mato songno, Khowai rokni, Ramchandra Ghat rokni himwi se bororok thangwi Agartala ni Children Park o thangwi chwng aphuru tamo sanlaikha, Udbastop agomon chai. Phatarni hainai rokno ha ma rwnai, refugee agomon chai, bhumihin ke bhumi dite hobe. Tini a andolon khaimani pore lokho lokho phatarni phainai rokno narakma bai chwng tini chini haono Robi Liton hai khe bwtharjakha. Chini haono Sir Sukram Debbarma kogwi bwtharjakha. Chini haono Takhuk Biswajit Debbarma bolongni mal mata hai khe bwtharjagwi tongwi bo kunu kok saimanliya. Tangwi hwnkhe chwng o hao minority chwng thangkha. Abo hwnkhe CPIM ni bul. Kintu CPM ni bul ni pore bo Congress bo bul khaikha hai se. Congress khe tamo sapai kha, langon jar bumi tar. Je borokni langon bo se bumi wng sinai. Tini nini Morsora hai jaga rogo hajar hajar Tiprasa tongmani jaga sekjagwi tini oino kubuni jaga rogo kharima thangkha chini Tiprasa rok. itihas bulni karone. Tini BJP bo haino hai bul khaina nai tongo 2026 o. Phai tam sabai uka ADC ke dokhol korte hobe. Hingke tini ang proshno swngna muchungo. ADC saboni bagwi? Tripura Tribal Area Autonomous District Council, chini Tiprasa kungthai bararokni bagwi se hai se. O kungthai bararokni bagwi 1967 o Tripura Upojati Jubok Somiti ni bisingtwi kwbangma hajar hajar netritto rwi tongnairok, nini chini Drok Kumar Reang sir song, nini Nogendra Jamatia sir song, nini Harinath Debbarma sir song, nini Roti Mohan sir song, chini Samacharan Tripura sir song, BK Rangkhol sir song, kolom twi khiklaiwi muya chanai, godok chanai, chakhwi chanai, thansa wngwi chwng choba ma khaisinani para para kok pirma bai 1980 o ani jagao Mandai o danga wngwi hajar hajar borokni thwi kosongmani pore netritto rwi tongnairok Delhi o thangwi Indira Gandhi ni thani mokolni mwktwi sokorwi kabwi kha. Kabwi borok saka Tripura rajyoni je poristiti bwlai khe songkodo kwlaijak. Judi no o time o central government pradhan mantri norok chwngno alada babe naiya hwnkha hwnkhe Tiprasa rok komor sinai. Sei time ni andolon bai 1984 o Songbidhan o kwrwi mani porjonto se Songbidhan no 49 bar, 49 bar amendment khaiwi Tripura Tribal Area Autonomous District Council 10,492 square kilometer ni bisingo 7,132.56 square kilometer je tabuk tong tongmani o ADC rokno chwng tini mankha hai se. Sei ADC no tini dokhol khainani kok sai tongo. Bisramganj o thangwi tini ADC ni a jaga no se nogor ponchayat khlainani nai tongo. Ekta time phainai Pochim Kunjobon no bo nogor ponchayat swnamnani bagwi kubuni borok rok khasigwi tongo hai se. Gode gosi nogor ponchayat swnamnani? Gode gosi? Chini land rights no odhikar segwi najaknani gode gosi? Tamo option tong? Ekmatro judi option hwnkhe ha bubagra no chwng logi rwui ma khlainai hai se. Koyek din swkang ang to norokno ma sao hai se, ang ha bubagra bai hor hor ang Delhi no bo bai kwrwngwi ma tongo, din rat bo bai no ma tongo. Horni 2ta o Delhi ni hoite pressure sok paio. Alliance khaya hwnkha hwnkhe nini party ni joto leaders rokno chwng koti koti rang khitarwi pai sibinai. Horni 2ta o domki rwjago Delhi ni hoite. Jail o Maharaj no chopnani bagwi domki rwjago. ED, CBI phwnangnani bagwi domki rwjago. Kintu ang ani mokol baithang nukha, horni 2ta o Maharaj ni mokolni mwktwi kwlaiwi ekta kok no sao. Ani gwdana bai bwsak se alada wngwi thangthu, dophani bagwi Tiprasano kunu mote khe phano ang le kunu dino phano compromise khaimanya. Last digi live o phaiwi chini dopha rokno swngma bai joto pressure rwjakmani sotte bo tini ha bubagra alliance o thangyawi ekmatro Tipra Motha simi ek single khaiwi 28 ni bising 28 ta jagano basa khai se. Tini BJP rok sao, "Sabka saath, sabka bikas, Bharat Mata ki jai." Sabka saath, sabka bikas bahai wngnai? Ba ani hao se ani amani kok no ang sinani odhikar kwrwi. Ang tamo chumnai, tamo chanai odhikar tongo hwnkha hwnkhe ani amani kok borok no tamo script bai sinai, tangwi ani odhikar rwjakya. O odhikar rokni birud no chwng tini andolon khaima tongo. Land rights no mannani bagwi chwng tini andolon khaima tongo. Bororok sao BJP o thangwi baksa chini bororok kha siya, thangwi mwsawi laio ADC hapang swlainai. Kintu proshno khai naidi, norokni sajwk sajlani khorogor tangwi 1 minute proshno khai naidi. O borokni bobisot, sajwk sajlani bobisotno hani bubagra da bisi hamjakno na kubuni dophani borok da bisi hamjakno? Nokni bwkha norokno jobab ri rwnai. Norok uansugwi naidi, Manik Saha da bisi chini dophano hamjakno na bubagra? Manik Sarkar da chini dophano hamjakno na bubagra? Sudip Rai Barman da chini dophano hamjakno bubagra? Norok saiman tong hwnkhe takhuk Bipin tangwi saimanya. Norokni bwkhao se o jobab rwi tongmano hwnkhe chini takhuk Poritu song tangwi saimanya, takhuk David song tangwi saimanya. Borokno chwng proshno ma khainai hai se. Land rights ni bagwi, hani bagwi, dophani bagwi 1980 o danga wngwi thwi kosogwi tini chini o rajyo o chwng ADC no chwng narakha. O ADC no kunu mote khe phano chwng dokhol khainani rwglak, Nangkhai thwi kochoknai. Hani bagwi chwng kunu dino dokhol khaina rwglak hai se. Bwskangni salo para parao thangwi chwng kok ma pirinai. Chini hoito somoi komni bagwi chwng jaga jagao thangwi joto borok bai connect wng manglak. Kintu ang ani rangchakni ama songno, rangchakni bai songno, rangchakni dara songno, rangchakni chini kaka songno ang kaisano request khaina muchungo. Somoi komni bagwi chwng joto borok bai malai manglak. Kintu norok swmai tangwi tinini simi nongkhordi, ontoto khoroksa borok 10 10 jonano ang bubagrani bagwi bujugwi nai. Khoroksa khoroksa borok 10 10 jonano chwng land rights ni kok sainai, bwsani kok sainai, chini odhikar ni kok sainai. Jodi norok oro tongnai 100 jon borok, 10 jonano sakhe se 1000 borokno chwng bujugwi mano. Obo hai khe chwng bujuk khangkhe time komni bisingono chwng bujugwi manai. Tai BJP rok tini sai tongo 28 ni bising 28 langnai. O bastob kok. Khumulwngo kaisa mass gathering ma bai se kirijagwi horo BJP ni cabinet minister borok ma sahoka Maharaj no hinwi. Horo phone khai ma sahoka BJP rok tai pailiya ekmatro political party khaio hwnwi simi se borok samung khaima tong hai se. Survey khai chwng nai naikha. 28 ta ni bisingo thanai o khai chwng 18 ta mano. Taklai hingkai 23 ta ni sai phano bisi kwlangwi kwplai wngnani thangwi tongo chini hai se. Abo simi ya. Sudu chwng ADC simi ya, ADC paikha hingkai 2028 o chini imang Maharaj no mukhyamantri swnamwi Tripura rajyoni sobchai kuchuk poda aswk rwui land rights, political rights, chini bwsani odhikar jotono nanani. Mass gathering phuru chini Conrad Sangma sir, Meghalaya ni mukhyamantri tamo sakha ba, raja no taisa raja ma swnamnai hinwi tini Agartala o bason kwlango. Raja to tai raja wngmani ya gonotontro o, kintu raja ni sonman ni moto post tongo. Rajyo ni mukhyamantri simi no raja ni sonman ni post. O raja ni mukhyamantri no 2028 o chwng khlaina nangnai hai se. Am bagwi para para o thangdi, kok pirdi, o gana gini jotono no chwng kok ma pirnai, karon ha bubagra nijini raja se hani odhikar no singhason yakarwi sanwi tongo. Nijini raja se mokolni mwktwi khiklai sanwi tongo. Kwbangma borok sao raja twtwi tangwi kap. Raja bo bini bupha wngwi bini bwsa bwtharjagwi tongwi bo kap glak da? Raja chini bupha wng tongwi nijini hano sekjagwi tongwi bo kap glak da? Chini bupha wng tongwi nijini mokol bwskango Robi Liton song hai, Biswajit Debbarma song hai bwtharjagwi bo kap glak da? Sabo kapya? Je borok bupha phatoi rok. Doctor Manik Saha song hai borok bahai khe mokolni mwktwi kwlainai ba? Biswajit Debbarma thwimani bini mokolo bahai mwktwi kwlainai? Tiprasani ha sekjakmani bini mokolni mwktwi bahai kwlainai? Karon kubuni dopha rok hai se. Raja hai chwngno je hamjakmani maya khaimani kebo khlaimaya hai se. Sak sori pura nosto wngwi hamya wngwi dophani bai kok sai tongo ang thajing sama hai. Gwdana bai bwsak se alada wng thang tong hwnwi sao, dophano kunu dino gaddari khaiglak hwnwi sao. O rajani soino chwng raja 5000 bosor romwino i hano rajotto khaikha. Tai jeswk Narendra Modi ale jeswk shoktisali phano haito Ramchandra Ghat no chwng kunu dino BJP ni yago chwng rohor maya, chwng kwplai wngnai nongnai hai se bwskangni salo. Blai blai khe hambai, chini somoi tei short ni bai kubuni jagao chwng thana nangnai, norok bai taisa malainai bwskangni salo chini o androso symbol. O androso symbol o chwng thangwi 12 tarigo amswkai sindi, amswkai sindi, BJP ni Delhi rok jate Maharaj ni yakungo kwlai phaiwi chini land right, political right tai bwsani right no yaphari ma rwnai jat hai se. Blai blai khe hambai norokno ang belai khe hamjakma tei chobani chibai yapharo. Tinini simi, miyani simi, Ramchandra Ghat ni ang sajla yaphano norok ano sajla hinwi romwi nakha, norokni nukhungni poribarni borok hinwi romwi nakha, ani thwiyo bo Ramchandra Ghat ni thwi tinini simi tongo hai se. Ani uansukma o Ramchandra Ghat ni ek ekta VC, total 18 ta VC o jotto jaga thangwi no chwng oboni bagwi dophani kok sanai. And Pochim je Kunjubon, aswk din deprive wng tongmani bwskangni salo Pochim Kunjubon ni bagwi chwng dophani bagwi joto ek wngwi uansugwi kok sawi obono bo development chwng khlainai. Ta uanadi. Belai belai khe hambai, norokno belai hambai rwma bai. Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, bwskangni salo chwng kwplai wngwi chini dabi dakti dakti mantho hai se, hambai.